malä kɛ nhiam, kä naath diaal tin kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk kä Jur River kä South Sudan. Ɛ jɛn danɔ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, deri jɛ subscribe kiɛ deri jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kä bi yɛn kɛ kula liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɛn cäŋ ruac kɔn kɛ jɛ mɛ, cäŋ kä 5 kä pay 2, ruɔ̱n 2024. Bi kɔn ruacdan codɛ la̱r rɛy wecin wi̱ni ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛŋu mi ci tuɔɔk kiɛ ko̱r mi tëëdi ci nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw näk ɔ ban jɛ liŋ kɛɛl, kɛ luɔtdɛ min gɔaa. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ca nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk kä ti ram mi police mi tekɛ guɔ̱r rɛydiɛn kɛnɛ raan national security kiɛ naath tin kɔn ti la dëëcni ti la ga̱a̱ŋ. Ca kɛ näk rɛy wec kä Tharkuiŋ Payam kä Jur River kä Western Bahr el Ghazal State. Ca lat ɛn ɣöö kɛnɛ ti näk kɛ naath mɛ kɛn gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ti police ni thi̱n kiɛ police station ɛn da̱a̱n ɛn ti police ni thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ kuäär Warrap State ɛn ɣöö bɛ nɛy tin näk kɛ naath lɔrä baaŋ bɛ kɛ go̱r kiɛ bɛ guäthkiɛn bɛ kɛ go̱r. Ca lat ɛn ɣöö ɛn riɛk ɛn tuɔɔk ɛ riɛk kam Marial Waw community kɛnɛ Jur River kɛnɛ Apugir Sik kä Gogrial State County. Rɛy nɛɛni ti jiɛn da̱ŋ rɛw tin ca näk ca lat ɣöö ti mɛn ti ci li̱w bä rɛydiɛn thi̱n. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n ëë thaar ëë ci wee ci nɛy ti cop kɛ kuɔr kɔn li̱w thi̱n ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ gua̱a̱th mi ca naath mak thi̱n. Ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö di yɛ lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛy ti naath di yɛn kɛ cua liŋ. Ɛ gɔaa ɛ jɛ riɛk da̱a̱n ɛ cɔr lar ɛ wecin wi̱ni ci nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw ci yɛ kiɛn cikɛ tɛth niɛn, ɛ bia tekɛ mal.